Laitai Ni, March 20. Tuni sim ding Late 59, tang 9 pan 17. Zingsangin na itna kip phatna la nakpitakin ka sa ding hi. Late 59, tang 16. Dahna khupletin. Canadian mi laphuak lasa Gordon Lightfoot pen The Wreck of the Edmund Fitzgerald cih leh If You Could Read My Mind kici late tawh minthang hi. The Minstrel of the Dawn cih la pen a kitam theih khol loh la khat ahi hi. Minstrel cih pen lapaute, la aw tawh a phuakte cihna ahi hi. Lightfoot lamalte pen dahna sangin lungdamna lam hizaw hi. Lungkhamna dahna a tam mahmah kawmkalah hih laphuakte in zing nisuak simin lungdam nading thute mitsuanin la phuakin na sa uh hi. Late laphuakpa David in zong, zingsangin na itna kip phatna la nakpitakin ka sa ding hi, ci-in na phuak hi. David in a galte, amah a langpante, siatna a bawlte kiang panin dahna a hoih khom khat mah na tuak hi. Nitak simin amaute hong pai kik zelzelin ui bangin ku uh a, khuasung tengah vak khuankhuan uh hi, ci-in na phuak hi. Ahi zongin ni a suah ciangin lungdam nading ciang hi loin a hoih Pasian mitsuan ding teelzaw hi. Ka munkip muanhuai, keima tungah itna kip a hong lak Pasian, ci-in Pasian na phat hi. Laphuakin na sa siam kei kha ding hi. Ahi zongin zingsang simin la na phuak thei hi. David bangin Pasian kiangah, zingsangin na itna kip phatna la nakpitakin ka sa ding, na ci thei hi. Bangin hong dahsak, hong awlmawhsak hiam? Zingsanga Pasian itna na phat ding bang thu hi ding hiam? Pasian, ka kidalna le ka lum aw, lungkhamnate khengin zingsangin nang kong phat ding hi. Na itna kip ka phat ding hi. Amen.